Indak kadikili tapi kain tersampai ate pagaran. Dak kadisabui dole acara lain koma curito di jalan kan. Hari pagi dan urang babi dua taruh ke subarang seriabi cerita masuk to bilang Sultan Palembang. Mencari Sultan turun yang maratok putih limo kape ibu hati bacare panjang anta indah basulang. Sinen bakato Sultan Palembang Hidayat dia pulang bakudo laki baju Sarawak panjang kole ayat kita kabasu juo kok malang mati salah seorang dia. Kok malang ya mati salah seorang mengie kudo di kiambang lape kepala malin putih. O cari joinyo tak gamang samo disungkui awan putih nak guna sama so itu dan etong Sultan Palembang lah turun dari rumah gadang bakato Sultan maso itu. Dek kanduang selamat bujang kita menuju le katapian kita tinggal alaman ko itu bana katanya kini rumah gadang di ujung urun serakkan bayam join nyali 3 kali baganjut turun ni bobahan ala dek kanduang oh badan balacangar iya tuene kamana pide tuan maindang dada da tuan dada talata da tuan dalam panganci oh tuanai handai kamanangi nyoman caliek jajak antai ndak kawaliek lai manangi la si opiek tinggal dicaliek Sultan kawajalan
Ibu hati badan bacari Mangko marimbo bana daun sari dari nata kabang kaulu indak diaso sampai sari kalau jo kudo sampai ju tapi tibonyo iyo malam mangko ibu hati bacari sabanta sakalang ulu salapik sakatiduran nindak diaso kacari lai tibo sansaro cari juo nanti jo hati dan damodi Nancoy tu bana lainyo Sultan Palembang ala tibo dia laman berjalan jo selamat tadi menuju tari katapian satu tibo di tapian anak nagari lama nanti inyo langsung mula meningkik pelangnya cubo menundo bersama-sama lanyo tolong di anak nagari Rakyat banyak bakar ajo indak satu Sultan Palembang lebih 1000 menurunkan pelang sebuah indak turun. Letabik palu orang nam banyak letabik pala keceknya kini cuy ko sabananya indak taluk di kalian bersama-sama palape kami jo salaman. Ko tak taluk bersama-sama antara seorang kolej kataluk nyecubo di Sultan Palembang nyatokan sabalu nyato nyadokan sabalu nado bakar ajo lajin jauh bili ba itu bana sakutiko menundo pelang masuk air satunya awai malah pelang gadang Malompek Sultan ke dalam pelang maluncur sendirinya tapana orang na banyak iyo karaman rajo awak tuai Iyo karamat le rajo awak patut mati di Sultan rajo Indu itu lo nang kanyo lawan di rajo Indu cuy ko karamat Sultan kini itu bana katonyo kini nandem bilang Sultan tadi nambah duo jo salamatnya lanyo kambang layan anggadangnya gala pelang kamu aromu dik bagala pamancuangan gala dilimbak limbo lulu juala bana kini pagantungan badan taminta kanam buru ala latibonyo dilawi dan lata kambang laye katujuenyo memutie cando laye tanja aripane pasang mambungo lapeken dia suatu kandak kemudian dan balik guno la dia kanduang Coy tu bana katonyo kini ndak guno le dirantang lamu indak kakito bilang bana sadang de untung kadian alama alun sinan Sultan Palembang Balai jo selamat bujang Sultan Palembang jara mudi selamat jadi jara batu anak biduit de inyo ju tukang masak di inyo ju
Balaye baduo sajo kok laye tujuannya kanalikan ba itu bana kasantiangnya. Nyesaru angin dari balakang latibo angin kancang indak tabado la kancang angin melanduang laye la katujuannya balaka bunyi pasak tiang bagenggong bunyi taliana. Dek kancang angin barambui memakik bunyi tali tolong mandanyang bunyi laya sawai bunyi barabak baku capi bunyi bagandang basarune itu kancang angin kamanundo. Tando kancang badai jotopen indak tangguang lari pelang nyoba banda-banda la silawitan menggulung kasu la dialu naik balato la siku-siku bunyi monasa la di pamare. Dek kancang lari pelangnya pinang-pinang maambung diri silampang maambu juga itu bana kancangnya de inyo kamu dimakan. Ala jauh nanyo tinggalkan indak tabilang pulau tinggal indak taetong pulau dapet tulak batundo pulau tinggal kaja bakaja pulau dapet. Tando kancang lari pelangnya cukwi di hari 2 hari cukwi di malam 2 malam masuk kualo nagari. Nya tuene masuk kualo nagarinya sawo jatuh pandarek lake bakato sultan rampalembang kepado selamat bujang. Bue ari dek semalam kini tinggal adik di Labuan nambah turuti mandekang nganduang. Satu tasabui caro itu menjawab di sini selamat bujang ko itu malah nantuan bilang ko itu nantuan sabui ambo tarimo kato tuan barangke sekali Sultan Palembang melompat tarik ke tepi pantai wa itu bana malah kini satu tibo malah dikasih tajajak kaki katabian nanti enggak malah selamat bujang dan bilang di hari semalam tu hari kan sadang tengah malam kira-kira hari jam 2 balik itu bana tiba di kampung hari nan sadang tengah malam tak bayang-bayang mandekandung di 7 rumah mandekandung ibu hati ndak tabado kecuali kini mandeambo marase di siamat dunia.
Iyo cilako amat dunia anak dubalang ayah da ulunya anak si kambang mani cino dak pati inyo coy itu ayah susu bale jo tubuh coy itu bana malanyo kini dak guna dirantang lai batumpak ka badan diri sultan maalun sultan nyo katoken ala bajalan sama seorang kata litak bajalan rumah mande dituju juo litak badan nindak tabado tapi mande di jalan juo Maimbau la sultan mula di alaman nak rina sadang tengah malam kironyo sultan ka maimbau tumpak di mande jo bapaknya nyo sangko malah indak nak kandung nyo sangko mak dunia juo cetu bana malaki ni onde nak kandung malah siamat dunia mangakok malam kami nak buyung imbo apa juo le nak nangkang japui labi barang japui seluruhnya cetu bana katonyo kini anta kok nyawa mande kandung takut nyawa mandekan duang cubo le pikir diang buyang ko ayam na enang japui leti go kali ayam mang japui tiok na lape nyo pulang yuo itu bana katonyo kini kalau kudo na enang sultan japui tiok na lape nyo balik ke kandangnya mandanga kato caro itu maimbo sultan sekali lai onde kandung singkoan pintu ce itu kato sultan Palembang kato mande mak dunia ju tak ado ingat tenanak baso kapulang ba itu bana malanyo kini di malu anak raso kapulang anak awak takaba mati Tuhan anak awak tekaba mati ndak disangkoi dik lai cetu bana mula dimandekan duang sadang dimande dengan bapak onde nak kanduang amat dunia mangaju oleh nak waang menjapui malam mantak kok bapak dengan mande kok piti ndak ado dole kaba minta uang tak ada dole yang kadi japui iko contohnya badan kami ceko mandi je bapak nak angka oken badaso buyang amat dunia cetu bana kato mande mandanga kato mande kandung menangis sultan nandi janjang mandanga sejarah dari mande bakato sambil tidur pintu nanindak lo singkok ken liau came di amat dunia lo sangko mat dunia nama imbo baru bakato sultan sekali lai ande kanduang singkoan pintu indak mak dunia kodone kanduang anak mande pulang dari rantau caitu bana katoinya menangi Sultan Palembang menangi Isa satu tasabui anak mande barulah duduk mande kandung bekaja-kaja mande jo bapaknya menyingkokkan pintunya nanggadang la jale baso anak liu wari barasie pukul 3 la tantu baso nak kandung onde nak kandung sayang mande lai duit melang kironyo mangata kaba ke kampungku baso mati sultan di dalam paparangan
Sajak takabana sultan mati mandena nindak sanang dia mio dibuyung amat dunia pada sobangan ala o sultan oh kawan la sultan nona pada sobananya siamat dunia sayang jamak dana sajak kete inyo digadangkan hang pai nak kata narantau tekabang mati di rantau mande marase dena dibuenya hona kanduangi nak kanduangi hindak kadisangko kasamacam itu hindak patui namunya macam itu jak kete inyo digadangkan kotak babaju dibalikan takaba sultan mati di rantau mandenyo asam Jaya sultan nak kanduange nak kanduange mandanga bunyi ratok mande kini cuy kola dek mande tumpak ke badan diri ambo kotak dek ulas semacam iko balun taragak kanak pulang sabokkan ba'a kok cuy itu mangko indak taragak pulang tumpak ke badan mande diri ambo nanambo da ulu pemarantau menjapui mamak kontan ambo na mamak balun tajapui tinggal liu malah di tengah jalan muni silawik lapik dahulu mamak tara angin kini mamak lah tara air landekan duangin nambo japui mande balun tabao nambo calik balun tabao ba itu bana katonyo kini anak mudo tando marantau balun ado nanyo bao pulang ko indak datang mimpi lah badan diri ambo baso marase mande jo bapak balun taliek korong jo kampung balun tacalik nagariko kotak di karajo hanjang gadang ko nambah namo siamat dunia urang ko urang indak malah bau gamo ba itu bana katonyo kini indak tahu nyobaso budak 10 kali tabui menjadi rajolonyo di nagari indak tantu basonyo anak dubalang awak dahulunyo anak si kambang mani cino pandai pulo menjadi rangajo
pandai pulonyo menjadi rajo kini cuy kole di mande kandung siabana nama bari kaba basuambo mati di rantau marasai mande caro kini ko indak lantaran urang membari kaba indak kamarasai badan mande cuy itu katonyo katoken dan bilang lah sutaram palembang berang hati nak tawado kok basobo jo amat buni wak den pasi yang bencancang abi wak den bunuh sampai mati cuy tu bana lah kato Sultan Palembang o mande jawab lah capek ko itu kato nak kandung kalau nak memberi kabar tiba di rumah memberi tahu kepada kami nak memberi cerita pasti tentunya putih jenteng korong nan samo balai jo Sultan dahulunya nyokabakan kabake kami baso Sultan mati dalam paparangan mati dibunuh saradadu berang hati nyole ndak tawado mande jo bapak pesumbayang subuh Sultan lah tinggal di rumah tu nyo ambil padang si jinawi nyo buat tonggak gantungan 2 buah di tengah laman nyo tagaken muka suik di dalam hati penggantung putih jenteng korong 100 jo nang kodo rajo bangkoi nyo bo gantung dulu kotak di pasan nang cilako indak marasai mandekan duang landekan duang indak marasai mula mandekan duang mendanga kabana semacam itu dan bilang Sutaram Palembang sadang nyo berang yo berang bana sadang nyo merah mato kini baliklah bapak di sumbayang lah pulang mandi dari ayi batanyo mandi lah yo bapaknya onak kandung Sultan Palembang ikut tangga tagak melatonggak gantungan 2 buah tangga capek yo nak kandung dek 2 bana sekali tagak itu bana katonyo kini rancaklah buka tonggak gantungan pengantung siad yang buyung itu bana katonyo kini antara pengantung mande dengan bapak cuy itu tanyo dari ayah menjawab sinan anak tadi yang dekandung 100 bapak mangalo bapak kambo gantung mangalo mande kambo gantung nan tonggak gantungan mangko 2 pengantung putih jenteng korong baduo jonang kodo rajo barani memberi kabar indak pasti cerita dijalekan di korong kampung caro kini dek ulah kabanyo jenteng korong dek lama mului namani tiba di rumah sampai taniayo bapak kandung dek kandung kini cuy kolai di nak kandung soal di putih jenteng korong 100 jo inyo nang kodo rajo inyo nang jan Sultan Pancung usah dibunuh jenteng korong salamo mande kandung mikin salamo bapak jatuh dari pangken kota inyo nama nolong baris sagantang sari mungkinlah mati badan mandeona
Mandanga kato melasa macam itu di sinan sultan bertambah berang kini cuy ko ladek mande. Ko iyo lainyo babudi baik putih jinteng korong kamande kandung itu tando lai taknyo sangko tando lainyo pastikan basuambo mati. Indaknya buek-buek karajo jalan manjatuan mande ba itu bana katonyo kini kolenyo bela mande jo bapak sudah itu menjawab di sinan mande kandung ko indak lainyo nak nama nolong mungkin awak kini tak basuo jo ala bare ke kami cari juala bare nak kadi balik kamala makan kadi cari pencarian tak ada di nagari awak biasa yang di dalam tagamang tagak di nangkari yang awak biasa jadi rajo kejadi rakyat mencari sama jo orang indak na lalu angan ciek ju tak na lante pengana sabuah ju. Cuy tuana mulai nyokini mandanga jinteng korong babudi baik sarato joinyo maso itu. Iyo joinyo nang kodora jonyo ambil padang jinawi nyo pancuang tonggak gantuang. Sadang de inyo mandekan duang mencalik malah tonggak la jatuh memandang tonggak la putih bertambah berang hatinya sultan Palembang. Nyonaye tari kate rumah kini cuy ko dindekan duang ambo mencari siamadu. Mandangnya melasa macam itu dan bilang sultan Palembang mandangnya kato caro itu berang hati mela bapak jomande lanyo samai nak kandungnya. Kini cuy ko ladek sultan tumpak di badan nak diri kita kok si buyung siama dunia nak pati itunya jalan. Sajak kete inyo digadangkan ya susunya balik je tubuh coy itu badaso siamat dunia tunangan sultan ambil pulau na jinteng korong urayung indak basalah ko adong bapasan dak ulunyo tentu pasan ninyo sampaikan ko ado bapasan bakek mande tentu baritonya lapekan
Inyo utang mambao pasen itu bana katonya kini. Dan etong sutaran Palembang kola cuy itu dimande dengan bapak kotak basalah kato mande nanambo lah ikut sajo kini cuy ko dinekan duang ngambo barangkit kini ju. Ambo calik melasi amat dunia, boleh rami galanggangnya, bo calik lapet tangannya, bo rasui pakai kakinya, ba itu bana kata sultan nak tahu si amat dunia. Hari badaro darang siang dan bilang sultan Palembang laki Sarawak panjang panji laki baju nanggun tiang kaliang tateliang salut di kapalonya takuakan salut nang kadangnya lampuk cik lalik di kanyangnya. Nyotando di sutaran Palembang cik lalik kanyangnya bana nambah bayo inyo membantang tapi kanyang ba itu bana malakini itunya lampuk jo salutnya supaya lupa amat dunia. Itu bana sultan Palembang dan etong nyo pagi-pagi nyo japui kudo ke kandangnya nyo imbo ayam kinantannya 100 taji sabarumbung cukui bakari 7 kilo 100 piti 3 ringgit cukui jo ame 3 kacau. Awak menyabuang kagalanggang disabuang biriang jokinanten ayam sibuyang amat dunia jak da ulu biriang kunani. Citu bana malanya kini indak dan etong lamo bana menantilang mat dunia di galanggang iko rarangan taulah di kandung. La pulang Rantau dia ala-ala pulang itu bana kato sultan Palembang lah nyoracak kudo pagi-pagi manduo kata lari kudonya 7 galanggang rami. Galanggang larami siang malam minyo kakawin ya putih candai alui malaki alu kabapucuek menanti lasong baurek saja. Kola putih besok gagak nan hitam kola babali ayah ilmu dia kok babuyun buah kayu lapuk di sini janji mengkosang sampai Itu bana katanya kini tak guna dirantang lai tumpak kepada sultan ram Palembang. Ala langsung inyo tu kini menuju jalan kagalanggang lari kudo indak tabado di lari kudo malah indak tabado indaknya agak lari kudo dan etong sultan Palembang maalun kudo kancang lari sadang untung kadien ala dek kudo kancang larinya yang mencari le tampang saja mencari tampang pasal isin mencari jodoh lah kawacaka itu nan tujuan lah sultan tadi.
Dari rata anda paca uye meminta kata nanco itu Sultan Palembang lari kudu indaknya agak tantang naraminya lari juga. Adole urang di lajang kudu barang patah juo coy itu bana melakini tetapi urang tak menyapu ado setengah antaronyo barang nan tahu di Sultan juo. Kau tak salah pandangan ambo, kau tak salah pandangan matu. Mungkin orang rantau nala pulang, mungkin orang jauh nala tibu. Itu lekato orang tu kini, tapi nya takwi mengabakan, takwi kaberang rajo siko. Cuy tu bana malanya kini latibo Sultan di galanggang satu tibo Sultan di galanggang maalun sinan Sultan Palembang nyo batanyo kadu balang madu balang nambarampe bari lurui melambo batanyo bari bana badan barundiang mato rajoran di siku nanambo baniet nak batamu taniet kamanya buang ayam cuy tu katanya kini menyabuang salape hari patang. Si bonsu tak baradik lai, si tuo tak bakakak lai. Kini cuiko malah di Sultan baru tibo. Kok iyo ingin bertamu rajo kami japui lebih dahulu. Kok itu jawab di dua balang banian ambo menanti capek payo dua balang capek pulang cetu bana katanya kini pai japui rajo dua balang katoken ambo nak menanti rang jauh bana nala datang. Itu bana malanya kini satu tasabui malah caro itu barangke malah du balang tadinya japui sutaran malah kini maalun sultan malah kini nan sultan mananti di galanggang indak tabado do pane hati lambek bana mak dunia tigo. Latibo siamat dunia barahega siamat dunia baralo bulan tiap jari ndak tabadoro kadang hati ndak tabadoro sanang hati mencali lawan ala datang batambah puluh piti awal. Naninyo malah siamat dunia la samo jalangga murang sikap ye ko inyo datang tagang ko kala pantang kamambaye ko manang suko manarimu. Cuy tu bana malah siamat dunia salamu inyo jadi rajo bakitab bula di langan badawet jo aye luda bakalem di ujung kuku ba itu bana malah kini sadang keninyo amat dunia. Membalanya sari tampulu indak mengarik samo panjang indak menimbang samo barik indak mengati samo ringan ba itu bana kakek jamnya di maka dapet dinyo hasilnya nengkala bisanya manangkan ba itu bana siamat dunia baratel yang kapalo dia undak tantu dinyo Sultan Palembang ndak tampak dinyo Sultan Antibo ba itu bana kini hari. Satu tibo malah siamat dunia madiang du balang nambarampe ma to Sultan nan datang tu ko iyo Sultan dari jauh ayo iko ko marajo na Sultan baru tibo tadi. Iyo Sultan na baru datang tanyo dia amat dunia ayo rajo kecek Sultan Palembang ambo na baru datang bana itu bana katanya kini batanyo si amat dunia ko iyo Sultan baru datang di korong jo kampung di dusun jo nagari asa Sultan di bana kok korong jo kampung kaditanyo dek lamo bajalan ora jowe dek jauh rantau mangulil yang dak jale korong jo kampung lelei. Karai rajo jinjang laboto kapulang bawa batu layenyo ambo anak siko batinyo dagang indak tantu itu bana katonya Sultan.
Lagak badata Malaysia mat dunia tapi nyo calik tando-tando kalau yo Sultan Palembang cik lalik gadang likannya indah inyo kodo Sultan Palembang iyo parawakan nan sarupo kok kato memang sesuai itu bana kato mak dunia dan etong bana jale-jale tumpak kapado badan inyo nambah namo Sultan Palembang bakato ka amat dunia odanga dirajo orang disiko osimak ke kato kini-kini niat nambo datang di kampung niat ambo datang dari negari sejauh iko perjalanan tadinya kamari bana kapai menyabung ayam itu bana na niat ambo Ba'a kini di Sultan Siko Ba'a jawab di Rajo Siko kok menyabung ayam Sultan Kandaan itu nan kanda ambo bana yaitu hobi badan diri Sajak dahulu yang sampai kini Obi bana madu ayam itu bana katonya Sultan Sawakatu dahulu Sultan Palembang ada di rumah Ambo hobi menyabung yu Cuy itu bana katonya kini Menjawab Sultan Palembang kini cuy ko lah dirajo jadi kok Sultan orang Palembang kama kini pa inyo manga kok inyo ku tak di kampung itu tanyo Sultan kama dunia Indah kok dapet di Sultan sejarahnya nambah namo Sultan Palembang anak tuanku Rajo tu anak diputi lindung bulan kamanakan Sultan Rajo Bujang cucu tuanku malah Rajo Mambang itu bana katonya kini urang ulia nininya na Rajo Mambang tunangan putih candealui anak diputi candeani Naninyo layang ko mandapit kaba Basola mati nyo di tanah rantau Mati dibunuh saradadu Mati nanindak bakubukan Mati nyo dilawi lapi So itu kato amat dunia Menjawab Sultan Palembang Jadi kok itu keceangku Semenjak mati ga Sultan Palembang Salamu itu angku jadi rajo Ayo Sultan baru datang sajak mati Sultan Palembang kabak jo ambole nagari ko ayahnya bo jajah sampai kini Ayahnya bo jajah sampai kini Mandenyo malah jadi budak kami Itu bana kato siamat dunia Nyetaan hatinya di Sultan Palembang Sama laki menyabung tibu Itu bana katonya kini Kini coiko lah dirajo Indak paralu bersejarah Tasabui namo ande urang Tak paralu sejarah rajo banyak bana Rancak tujuan ambo rajo lakukan Tujuan ambo kanak menyabung Ambo indak kabatanyo Sultan Palembang Mangalo itu rajo sejarahkan Ambo menyabung muka sui ambo Ladani ladi rajo kini-kini Kok kalah beko tarimo sajo Kok manang ambo tarimo pulo Itu bana katonya Sultan Tapi kie malah pareman banyak Tapi kie juaro tangga balik Sabanyak iko orang nan datang Sabanyak iko Sultan nanti bo Salamu galang ngarami Indah ado sasantiang iko Tak ado salancang kini Kalau mandanga kato-kato Kalau maliik parawak kendo Menani hilang ladik kandung Oh balik lah pulang
balik pulang itu bana katanya kini dan etong bana jale-jale sadang di Sultan melarang Palembang nyecali ayam masuk itu keluar biriang si kunani ambil pulau di Sultan keluar kinantan satu keluar yang kinantan nyecalik kinantan suci maalun Sultan orang Palembang nyetapik kinantan inyo indak tabado sanang hati satu bakukuk si kinantan tasiruk darah si amat dunia seroman kinantan awak banai seroman kinantan awak bana awak itu bana malahnya kini dan etong bana jale-jale rupanya kinantan cuci sadang untung kadia nalala tapi kia siamat dunia raso-raso yo raso indah tapi ndak kamungkin saja ndak lo mungkin narang rantau balik pulang tak kamungkin na mati ka balik duit kalau inyo sutaran Palembang tandonya ado tapi kan yang tuan tandonya ado tapi kan yang itu bana katanya kini dan bilang sama so itu dicalik-calik jale-jale rupanya meladak siamat dunia awak nan kurang percaya bana tapi awak indak percaya basuhnya balik hidup mungkin sarupo jangan hilang baik itu bana kata raju dan etong siamat dunia indak camelo awak di ayam ko banyak nan saroman kukuknya banyak nan sarupo itu bana katanya kini kurang ko banyak nan sarupo pulo itu bana katanya kini ko inyo sutaran Palembang tentu ado cik lalek gadang di kanyangnya cuy itu bana katanya kini ko ado di nyokinanten di awak ko lai pulo Cuitu bana malahnya kini satu tasabui malah kini talata ayam samu ayam makato sinan malah rajo kini danga di Sultan baru datang sakancang itu tiang pai manyabung libara banyak ang bawa piti kok piti malah karajo tanyo dek jauh ambo bayalan lah banyak kepiang tabalanjoan tinggal piti 3 ringgit sajo pasang sekali ndak kamaulang taruh piti ko ado 3 ringgit 3 ringgit kita bataruh tasabui taruh 3 ringgit ndak angko mandapek kabak baswambo dalam batunangan tunangan Sultan Palembang nala mati tu kini tunangan ambo nambah namo secandayalu 3 ringgit kini yang kabataru kok manang banala ambo kaguno piti 3 ringgit sampai bana pembali baju jual salendang kambo bali sampai bana bali salendang kain jualo kambo bali kok 3 ringgit kepiang nanado babalik lang pulang kini barangke lah siang-siang kue tu bana kato siamat dunia
Indah ang tahu di badan ambo baso ambo orang tak bilang kayo kekayaan putih 5 bulan bo ambil habis seluruhnya kunci gudangnya lah di ambo itu bana ingat ini bertambah berang sultan tadi. Bertambah berang sultan dalam hati di muko indak kaliatan nanti mun bungkuk dalam padi cukur di dalam pabuasan dia kama mutui dalam hati di muko indak kaliatan. Cuy tu bana malah sultan Palembang dan etong sultan tu kini mendanga kato caro itu dangakan bana le di rajo tu barato taru ayam kitu kok taru ayong nangkang sabui ambo bapiti banyak bana. Karena yang kita kamanya buang indak si bonsu dole kabaradik si tuo malai indak dole kabakaka sabuang salape hari patang kini cuy ko diang sultan ko iyo kamanya buang sajo aku indak kabatana dole 2 kali ambo suruh edu balang ambo sutungkuikan gudang nang ketek suteliangkan gudang nang gadang diambil ringgit je rupiah tersabui semacam itu hati sultan bertambah berang. Di malo hatinya tak kaberang, di malo sultan tak kawangi. Kekayaan ayahnya kadiabitkan, piti mandenya kaditandikan. Itu bana hati mengkoberang, menggigit lidah rasa hati. Dia ditahan malah sajam kini mulanya tungkuikan gudang keteknya teliangkan gudang kadang badarau ringgit ya rupiah setenggi tagak ringgit ya rupiah talatak kini di galanggang kini cuy ko lah di rajo kok itu banyak kep yang rajo. Balon suwe jo taru ayam mambo nyo ambil malah barang di sultan nyo ambil ame nanti go kacure nyo letakkan di atas meja membayang sampai kawang-awang maupun sampai ke langit. Tapacak palu siamat dunia jo ala taru kadi tompin minta tolong ke anak buah di samun piti tengah pasar tanyanya orang bajaga limpiang lajalin tuak mencari makan anak baranam nyo gadangkan pitinyo di samun yo. Menangi orang tengah pasar sinan bakato sultan Palembang orang muda nan jadi rajo rajo nan orang baga orang tanamo di nagari dan sampai rajo caro kini kok kini rajo mau pandangi. Kalau di kampung kami rajo semacam itu gala rajo malah batuka sajo apole gala kamu bari kalau rajo semacam itu ditantu dek rajo gala batuka ragala kini kami tukari rajo bagala rajo aniayo. Lah banyak orang taniayo rakyat rajo lah taniayo le tantu di rajo kini kalau kita jadi pemimpin nang dipimpin dijagoi wa itu bana katanya kini nyo nandini ayo. Indak pandai rajo jadi rajo mangakok jadi rajo ju balun baju kodo na balaketkan ba itu bana katanya kini balun pati ga asi buyang jadi rajo itu bana kato sultan Palembang. Lagak berang siamai dunia rajo lah jale rajo ju awak lah jale jadi rajo barani rang datang melalui ba itu bana sama so itu tapi sabuang mungkin kaba jadi. Kini cuy ko malah di rajo karena rajo malah ko iyo batunangan je candai alu tunangan sultan Palembang namati di rantau kecil orang pajatu rancak bana. Karena kita kamanya buang nangkasai daran bulan jo bintang sagagatan au jo punago au rampak punago rimbun ko iyo kita kamanya buang nangka ganti mula jodohnya taru.
Nasa suai bangen taru ayam mambo Japuit lah putih bunga satangkai Ba itu bana katanya kini Japuit bana jalekan dia dapat nambo Nambah namo si candai alu Satangkai bunga pandangan orang Itu bana katanya kini Itu idaman mudo-mudo Satangkai bunga di kabung Nambah namo si candai alu Adokkan kagalang garami Itu kata Sultan Palembang Itu satangkai daman kawan Kini dapet di Rajo Siku Kok iyo rancak bana kece urang Cuba saksikan kana rami Nambah namo si candai alu Ya nak diputi candayani Cuba letakkan mula di siku Kita nak sama kamali Kok kalah beko ayam mambu Ambil di rajo taruh ambu Elo di rajo putih tu malah elo-elo Ambil bana tunang rajo Tetapi kok kalah ayam rajo Taruh ambu lah kambu simpen Tunang rajo ambu ambil Batu kini lah di rajo Olai sasuai Mandanga kato cara itu indak guna dirantang lama tumpak kapado malainya kini nambah namo malah siamat dunia Dimbo sekali sidu balang barangke adik kini-kini pejapui putih candai Bunga setangkai dia dalam kabun pamenan anak muda-muda iyo lainnya putih candai alu anak di putih candai ani kita menyabuang kini juga Latari mulainya du balang menjapui putih candai alu ilak tangguang sanang hati du balang Mencalik putih candai alui semanjak Sultan Palembang pemerantau tak ada awak basuh doleh Indah ado dole awak basuh tak dapet bertamu muka amat dunia ba itu pulo salamu awak batunangan tak bertamu dole je candai alu awak berjanji berjawab tantangan salamu badan batunangan sabalun putih gagak hitam balun babali ayeli balun babua kayu lapuk balun dapet bertamu muka Cuitu lama batunangan sabalun nalu bapucuk sabalun lasung baure balun bisa batamu muka nak dapet naik ke rumahnya kok naik rajo ke rumah lah putih saja batunangan Kini kesempatan dapat bertamu Untung bana orang muda ko mengandalkan Basoinyo kata ruayang Itu bana katanya rajo Iyo untung orang muda datang